Hola a todos y un saludo. Este es el sonido del que les hablaba el otro día. Aquí tengo la llanta montada y lo que he hecho en este caso es levantar la troca, la Toyota Tacoma 2004, de las dos llantas de atrás. Ahí la tengo embancada para que esto tenga movimiento y el zumbido del que hablaba el otro día tal vez se logra apreciar ahí. Ahorita le voy a dar. Este es el zumbido de un valero dañado. Cuando vas en la carretera suena como que si fuese una papalota que le hace fum, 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 fum. Pero aquí se los compruebo. Eso fue lo que hice yo la otra vez. ¿Se escuchan cómo le hace? Esto siempre pasa en las Tacomas. Esta es una 2004. Ya me pasó a mí en el valero de aquel lado. Lo cambié, lo saqué y lo llevé a un lugar que se llama Bumper to Bumper. No sé en qué estados exista Bumper to Bumper, pero aquí en Texas hay un lugar que se llama Bumper to Bumper y ellos lo ponen y son muy buenos. Pero este era el sonido del cual hablaba ahorita, así que desmontando la llanta nomás para ver ahí qué era lo que hacía. Y si ustedes se fijan, va a tener un poquito como de pequeño movimiento cuando lo dejo de mover. A ver ahí. Ahí. No sé si pueden apreciar que como que sube y baja poco. Eso hace cuando papalotea en la carretera y zumba. Y es estresante, es un valero. Voy a estar grabando el otro video cuando ya lo esté desmontando, porque para eso necesito ya que sea día de semana. Hoy es sábado. Así que voy a esperar hasta el lunes para hacerlo.